Guys, mamahaw ta guys. Tay kilaw guys oh, lami kay guys oh. Isagulan na ko nagsiling nga violet guys, ambot. Lami sura sila guys kay violet man oh. Violet. Aduna po tay mangga nga kuno ni. Ngalan mangga masarap. Ug adunay po tay guys kini oh. Lami guys oh. Nukos na guys, nukos. Ug ini na bandri guys. Ano po tayo mga kuan guys. Klase-klase yung mga words guys. Oh. Masarap talaga guys. Para ng tatak mangga nin guys. Ug tatak barko guys. Lamian guys. Oy. Guys, kinsa una na guys. Aduh, na mangga. Kering. Masarap talaga guys. Karena tatak na barko kan. Uguan na pati pasa manok guys. Kasago guys. Lami ay nitid. Ug adunay pati guys kon guys. Mga malami mga sulang guys. Kau guys, kena. Kain na.